Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi iban házir aijja hodin beci zoruri ar sobut loiyóre, ila hóbor loiyóre onorar mottó házir ói giyé. Toi iban hás goríyore Iran loi taallukat gorí din hóbor beca beci ar sobut só asé. Toi iban kintu foila cúrut añí Folostin loi taallukat gorí de hóbor zin asé inor hoi. Toi iban hás gorí Israilor hámlar zoriya Gazar mazé ar uggwá manúic mara giyé. Gazar mazé sót Israilor IDF ókkolor torfóttu nize bar accept goijjé, Gazar mazé uggwá manúic maijjé hoiyóre. Toi ítarar torfóttu kintu fura na ó baza diyé, yellow line zibá asé íba cross goríbolla bóli sar, añáralla bóli hótora óibo, holla añára hámla gorí mari félai. Buzí no fariba baza di félai. Toi iban hás goríyore yá bade Lebnanor mazé hámla goijjé. Lebnanor mazé hámla gorónor zoriya report mutabek 10 zon foijjonto manúic mara giyé. Toi ér bútore gura fuain, maiya fuain asé hoiyóre, kintu bái 8 zon foijjonto Hizbullah gurupor manúic mara giyé hoiyóre Hizbullah gurupe elan goijjé bái. Óite fare Israil target gorí hámla goijjé. Israilor hámla kamiyab óiye. Onora 8 zon dekóra. Ei yián Iranor news e dawa goijjé de. Iranor news e tuille yián Hizbullah gurupe dawa goijjé hoiyóre, mane Hizbullah gurupe hoiyé hoiyóre tuille de 8 zon. Toi abar házir onora hoiyé de Gazar de Lebnanor hóbor, Lebnanor mazé beca beci Hizbullah gurupor luksan óiye, onora deikko 8 zon foijjonto mara giyé, accept goijjé Hizbullah gurupe nize asé. Toi iban házir abar onora ziyán dahái de West Bankor sóbi. West Bank mazé onora ziyán dekóra muk bani bani óriya, iín óilde settler ókkol, Yahudi ókkol bái, iín ói Folostini manúic ókkolore hámla ókkol gorédde, mara dóra gorédde, ílla zaiyóre muk bani bani óri. Ei thaimor mazé Folostini manúic ókkolor góror mazé zin CC camera ókkol asé, inor mazé ba mane capture goijjé de sóbi. Toi onora soya, ei Yahudi ókkol iíne oin dórai der, mare dórer, mane zeto illa zulum gorí farer, góror mazé oin dórai der, garir mazé oin dórai der, settler ókkole. Ítarattú zaiyóre giraftar gorér, onora háilla dahái, arrest gorédde manúic ókkolore mari félar, buzó né bái na? Tobe arekkán reportor mazé, West Bank elakar mazé illa target goríyore drone loiyóre hámla goijjé de bái. West Bank elakar mazé, Lebnanottú no, Gazattú no bái. Lebnanottú Gazar mazé to Hizbullah gurupe de Hamasor baza di di marer de marer. Kintu bái West Bankor mazé yó direct drone loi target gorí hámla gorónor zoriya uggwá manúic mari félaiye hoiyóre bái reportor mazé lok fai. Bun ma lagatar mazé West Bankor mazé illa zulum ókkol lagatar solat asé, settler ókkole yó gorér, Israilor IDF ókkole yó gorér. Toi iban házir arekkán beci hótora report, onora uggwá zibá manúic dekóra, íba óilde Amerikar ambassador, Israilor mazé zibá Amerikar ambassador asé íba. Toi iban hás gorí ítarar torfóttu dhebal dóri táikke, íte dhebalot zagói. Baitul Mukaddasor Yahudi zibá goré íba goré goi. Toi iban ítarar torfóttu beci hótora boyan diye, íte hoiyé de, hoóde Middle East guñçare Israile kobza gorí faribó, Baibelor mazé yíanor babote hotá asé. Mane Baibelor right. Baibele hoiyé de, mane Baibelot, Kiristanor Baibel asé, íbar mazé asé de Israile mane fura Arob decor mane inore zaga inore, Eciyar zaga inore kobza gorí faribó, Baibelor mazé gorí faribó hoiyóre right asé. En hoiyóre bái, ítarar torfóttu hotá ekkán hoiyé to. Beci federa hotá ói, Amerikar ambassador bái endilla federa hotá boyan don hoilé beci federa hotá. Kiyólla hoilé gura Arob dec, Eciya, in kobza gorí faribó en hoiyóre bái ítarar torfóttu hoiyé mottor. Beca beci dec to maitté dahá no zar, kintu bái Jordanor torfóttu onora report sai condemn goijjé. Mane Israile gura Eciya mane Middle East ore control gorí faribó en hoiyóre hotá ziyán hoiyé, yíanore bái ki goijjé? Condemn goijjé Jordanor torfóttu. Toi bái hás goríyore onora uggwá báfo sai. Fura Arob decor hotá hoiyé diya. Fura Arob decore control goríbar, illa kobza goríbar Israilottú right asé, Baibel zibá kitab asé Kiristan, ei kitab yían mutabek en hoiyóre hoiyé de bái. Kintu mati aiccé de hoán sirif ekkán Jordan ziyáne condemn goijjé. Ziyán honnán no de Amerikar fundai goré de yían, ére bútot Amerikar fundai goré, ére bútot ekkán mati aiccé de. Ar ki bekkín nizam, kintu hotá hoiyé de Amerikar ambassador bái, ambassador hoilé bái hono cóñço jinis no bái. Í báiye endilla federa boyan diyé de Arob dec ókkol bekkúnottú miliyóre ekku fúañti joint statement jari gora foitto. Tui eñde mukóttu ziyán aiyé yían hoi félai faribi niki? Eén hoiyóre fua foitto bái. Kintu matoiya nái. Amerikaye zin hobo houk goi, Israile zin hobo houk goi. Matoiya nái bái, honikka matoiya nái, kintu matibo. Iranor hélaf mata foille, Arob dec ókkol ín bekkúne joint statement jari gore de, Iranor hélaf mata foille. Toi bái házir añí beca beci lamba gorí explain no gorí de, report loile háraf lage. Toi onora hoilam de Palestinor zin property ókkol asé, inore Israilor settler ókkole oin dórai. Onora so, Ramallah, West Bank ziyán asé, yían Ramallah ziyán céher asé, yíanor mazé bái Israilor settler ókkole zaiyóre Palestinor property ókkol asé de, mal fottor ókkol asé, gór bari ókkol, illa gari gura ókkolor mazé oin dórai de. Onora so arekkán endilla, onora do góror dóilla ekkán giya ba farm house óit fare yían. Israel satellite ókkol oin dórai diye. Toi onora só, sairó hañttu luksán, gór duar sára gorí félar, kobza gorí gorí, kintu aijjó foijjonto zulum gorát asé uottú satellite ókkole. Toi báin, hás gori añí onoráre beci mani zoldi no gorí gorí Iranor babote zin asé añí hoiyum. Toi báin, hás gori onoráre hailla uggwá pilot ziba aiyé fighter jet loi exercise goré de time or mazé, fighter jet só pilot só mara giyé hoiyóre añí Iranor mazé hoiyé, onora só ibar ahiri zonodar mazé beca beci, beca beci óile beca beci Iranor manúic ókkol házir óiye báin, ibar zonodar mazé beca beci sommanor sáñte ibare mani hoboror mazé gara giyé báin, beca beci sommanor sáñte gara giyé. Iranor ziba pilot onora haillar hoborot óiye, furu saf sai dile onora faiba. Mani fighter jet exercise goré de time or mazé, furan generation or fighter jet hísabe technical issue zoriya fighter jet crash ói giyé, crash ónor zoriya fighter jet o luksán ói giyé goi, ar pilot o mara giyé. Toi báin, hás gori Iranor supreme leader or babote ekkán kúlasa báin, muntu lok lagi de, onorar uggwá, foila Ramadanor rait uggwá ziba Kuran Córif foijjé, onorar hoilam, public or muntu aiyóre Donald Trump e dhomki di fare. Donald Trump e hoódde mani supreme leader hoódde añára hoi fari. Onde ende ende zotó supreme leader dhomki diye báin, yá bade supreme leader ziba báin, fuas, Ramadanor foila din ziba ki goijjé, Kuran Córif foijjé, live foijjé de bóle báin, direct live, public or muntu live óiyore Kuran Córif foijjé de báin. Toi báin, live óile honó uggwá manúic live zodi video goré de óile manúic iba honnor mazé ehón otfa. Mani manúic iba honnor mazé, añí zodi live video gorí dile, óile honó uggwá zodi agency zodi añáre tuwai dóile, añáre ehón dóri faribo. 1 gonthar bútore honnot añí honnot así de live loiyore tuwai dóri fari. Toi supreme leader e America ye dhomki di bade, Donald Trump e dhomki di bade, iba nize baze. E dhomki diye de fúniyore nize baze live video Kuran Córif manúic or muntu foijjé de mani, iba hoódde añí honnot así, tuáñra hoi faille Allah honó dhor nai. Engori nize baze live video jari goríyore Kuran, manúic or muntu Kuran Córif ore telawot goijjé. Toi mani yián mani ki hoito sadde? Añí live video gorí di, añí honnot, añí dhore lukai táki de no. Honnot así, honnot nai, tuáñrattú hoó no foré, añí honnot así soya. Buzíli mani supreme leader direct Kuran live video goríyore America ye zin dhomki der, inore dhorar buli thaijjé fura duniyaye. Ar America ye thaijjé beci dhorar, supreme leader añára dhomki ókkol dir, inore beca beci dhorar. Kintu supreme leader live video goríyore itarar zin dhomki ókkol dir, inore fani banai félaiye. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor báin, hás goríyore zendilla añára Sunni ziba musolman asé, ibar bútore scholar Toki Usmani sáb, endilla Shia ókkolor bútore onora ziba dekó diya, toi Ayatollah Ali Sistani, bái onora ziba report ot dekór, iba óilde Shia group or bútore beci sobse dhoóñr alem scholar iba. Tobe hás goríyore báin ibar torfóttu hoiyé, en serious time or mazé ibar torfóttu hoiyé mani Shia group or ziba scholar asé beci dhoóñr, ibar hotár báin beca beci Shia ókkole beca beci mane, beca beci mane. Toi Ayatollah Ali Khameneir hotáre zendilla mane báin, ibar hotáre endilla mane, kiyólla iba óilde Shia koum ziba Shia Muslim asé, ibar bútore beci dhoóñr, ebbe highest scholar iba. Toi ibar torfóttu hoiyé de zodi se Ayatollah Ali Khamenei ziba, halik báin iba Erakot táke de, onora kiyal goijjó kintu Erakot táke de. Kintu báin ibar torfóttu hoiyé de supreme leader Ayatollah Ali Khamenei zibar asé de, ibare target gorí dóile, ibare mari féla dóile, ibare hamla gorí dóile, target gorí, etún mazé añí hoóde ki goijjum mani Amerikar ze military ókkol asé, inor hélaf jihador elan goijjum, en hoiyé báin direct. Jihador elan goijjum. Iba zodi jihador elan gorí dóile báin Amerikar military hélaf, Amerikar military zin asé, inottu Middle East or mazé táa no foribó báin ar. Middle East or mazé ar táa no foribó. Central maribó de maincé bana. Zin group ókkol asé, ini hamla goríbo. Jihador elan goijjum, hoilé onora jihador babote buzí. Tobe hás gorí ekkán beci dhoóñr taajjub hóbor báin, aijjar hóbor ín beci báin, onora kiyal gorí fúna foribó, kiyal gorí báin, onora ziyán dekó sóbi yíanor mazé onora só asé, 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 asé. Toi ziyán air base asé, Amerikar air base ziyán Qataror mazé asé, sobse beci dhoóñr air base báin. E air base yíanottún báin Amerikar zin force ókkol asé báin asé asé nelali zargói. Sirif yíanottú no, arekkán report or mazé lok óiye de Qatar edde Bahrain or mazé, sorry, Qatar, yían ziyán dekó yían to Qatar ota. Bahrain edde, Bahrain or mazé ziyán ar Dubai mazé ziyán asé, yíanottú báin force ókkol nelai nelai Amerikai loi zargói, endilla report ókkol lok fua zar báin. Beci taajjub hóbor báin, yían kiyólla taajjub óiye hoilé báin, Amerikai base inor kiyólla háli gorér. Toi kintu Amerikai aijjó foijjonto hátiyar ókkol anir, Amerikai arekkán aircraft carrier ziyán Israelor dhakottu ejjil de asé, aniyóre yíanore hon amottú Iranor ki anir. Toi báin hás goríyore añí onorare yían tó kessú hotá hoi, yían báin añár nizor buzá, añí nize uggúa buzí de endilla honókkiya tó no lok faiyé de no. Toi báin hás gorí báin añáttu ekkán buzá mutabek Iranor uore báin target gorí hamla hontú goríbo fán lagér, mane doriyattú goríbo fán lagér báin. Doriyattú target gorí gorí hamla goríbo fán lagér Iranor uore. Kiyólla gorí, ó Arab decor zodi air base ore estemal gorí de Iranore hamla gorí dile, Iranore hoiyé de military base ókkol yíanor uore añára hámaká target gorí hamla goijjum, Arab dec mone hoilé guccá ói zagói. Añára loi honó sain no gorí, Arab decor air base ore ya honó medire, mane land ore estemal gorí zodi mani air base-ore, air space-ore estemal gorí hamla gorí de, añára Arob dec ókkolore hámaká hamla goijjum. Tó báin, Arob dec ókkole mana goijjé de añára Amerikare bilkul estemal goittó no dim. Tó báin, Amerikare zodi Arob dece estemal goittó no dile ar Irane zodi endilla estemal gorí dile, hamla gorí dile, Arob dec loi Amerika loi beca beci rista háraf ói zaibo. Arob decor military base-ore estemal gorí dile, ei Amerikar zoriya Arob decor uore hamla gorí dile Irane, hámaká tó ristadari zin asé háraf ói zaibo. Tóile báin, Amerikaye base ókkol zin asé, inore háli gorer, Qatar mazé sobse beci dhoóñr asé Amerikar base, military base, inore háli gorer. Ar Bahrain, Dubaittún, Dubait zin asé, ino háli gorer, illa report ókkol mazé báin sáf gorí lok fa zar. Tó onora ekka ki hoiyé de, ehón Amerikaye hátiyar ókkol báin Yurop decor mazé tainat gorer. Yurop decor mazé óile Portugalot. Kintu báin aijjó foijjonto ódde asé, kessú kessú decor mazé ódde asé, ódde hátiyar asé, kintu sobse beci dhoóñr military base ziyán Qatarot asé, onora só yíanore háli gorí félaiye, buzó niya? Illa Portugalor mazé endilla Amerikaye beca beci hátiyar ókkol tainat goijjé gorí report mazé lok fa giyé. Ar hás gorí Greece, Cyprus, inor mazé inore ar endilla. Tó báin, aijjó ódde asé, oinno oinno zaga Arob decot asé, onora añí sóbi loi dahím hon hon decor mazé hon endilla hátiyar ókkol asé. Tó báin, hás gorí onora añí hoilam de hondilla gorí hamla goríbo, tó onora sóbi yían saile buzí faribá. Báin, onora sóiya aircraft carrier ekkán Israelor dhákottú asé, báin, ekkán Iranor dhákottú asé, onora sóiya diyan dui dhákottún. Tó báin, Amerikar zin sóbi giya dekór onora, foto dekór, sorry, Amerikar jhanda, jhanda. Onora ziyán dekór bouta. Ei elaka inor mazé Amerikar military base asé diya. Kintu eçé tó lal aircraft carrier or fúañti hátiyar aró jahaz ókkol asé, eçé tó aircraft carrier Israelor dhákottú asé, eçé tó Iranor dhákottú. Onora só, eçé tó doriyar uottú zodi hamla goré, Arob decor uottú no zaibo, eçé tó Israelor dhákottú Siriya, Irak bái zodi hamla goré, Siriya de Irak zin asé báin, inore Amerikaye dhomki dile mottor fenor mazé bar zai félai de dec. Buzó niya? Siriya de, inor mazé Amerikaye, Amerikar beca beci, Amerikar de power beci sole inor mazé. Kintu Arob decor uggwá Amerikaye mane de kiyólla hoile, Arob decor zoriya, illa Saudi Arab, Dubai, Qatar, Bahrain, inor zoriya Amerikar tó beca beci faida ó, billion tiyar faida ó. Tó dec in zodi guccá ó, yián Amerikaye no sá. Kintu bái, Siriya, Irak in zodi guccá ó, Amerikaye inor babote hono porwa no gore, kiyólla hoile dec inor zoriya Amerikar tó beci amodoni no, ótolla. Te hás gorí onora só, ei onorare zibá sóbi dekór, mottor imattú ei endilla gorí hamla gorí hon lage bái. Uggwá añáre buzá bái, yián añáttu sáf gorí buzá, kiyólla hoile Arob dec guccá no hon. Onora sóbi yián kiyal gorí rakíyo, hamla gorí dile mani bái añár buzá ar onorar buzá. Keno sai añára uggwá mani hoddúr, añárar experience ói sai na. Tó báin, hás gorí onora só, kintu hodinot tó háli goille hodinor mazé báin boraiya. Tó báin, hás gorí satellite image mutabek lok fa giyé de endilla Amerikaye illa Saudi Arabor zin base ókkol asé, inor mazé, mane, aijjó foijjonto hátiyar ókkol beca beci ainné. Tó onora zin sóbi mazé dekór, onora sóbi mazé só, ere jasusi goré de endilla beca beci biman ókkol asé, zin loi jasusi goríbo de hodin asé biman, hamla goríbo hodin asé, fighter jet hamla goríbo de inore hodin, uottú fuel boribo, urar mazé fuel boribo de hodin tanker ó asé. Tó in Saudi Arabor base or mazé, Saudi Arabor ekkán na diyan foijjonto base asé. Tó inor mazé Amerikaye aní thalai félaiye ódde kintu thalai félaiye. Tó báin, hás gorí arekkán ódde só Jordan, Jordanor mazé ódde endilla satellite image or zoriya Amerikaye 60ttan mani foijjonto fighter jet ere tainat goijjé Jordanor mazé 60ttan. Er bútore F-35 asé, gura 35, F-35 asé, ar endilla F-22 asé, baade F-15X asé, baade endilla aró beca beci endilla hátiyar ókkol, zin loi hátiyar ókkol añça de asé, endilla hátiyar ókkol ódde beca beci asé, bekkún total milaiyóre 60ttan foijjonto mani fighter jet ehón hoçé asé báin, Jordanor mazé asé. Tó báin, kintu kessú dec zin añár buzá mutabek zin Dubai, Qatar, ar ze Bahrain asé decor cóñço, ar military base in Iran loi dháke. Óite fare ei sáippe Amerikaye ei lari félar dhákor zin Iran loi, Iran loi beci dháke asé, military base ókkol, inottú hátiyar ókkol endilla, ar zin ki ókkol asé, military ókkol asé, inore homai félar. Tó kintu oinor mazé barai félar, oinor mazé thalai félar. Jordan, Saudi Arab zin asé, inor mazé ar Israelor uore thalai félar. Ar side ot Cyprus asé, Greece asé, Portugal, Spain, ere hátiyar ókkol beca beci aní aijjé Amerikaye, kintu aní aní hamla gorí félar. Tó báin, hás gorí Iranor ziba foreign minister asé, iba Qataror foreign minister loi fúnor mazé hotá hoiyé báin. Qataror foreign minister loi ki hoó de in, onora uggwá sinta gorí nile ki hoó de faron né? Amerikare zodi zaga, meçi, air space, honó ekkán zagat zodi tuáñra estemal goitté dile tuáñrar zagare, etún mazé añára hóraf no hoiyó, añárattú mojburan tuáñrar uore hamla gora foribó, goríba. In Supreme torfóttun Iranor foreign minister ottu hár ekkán báin házir president, hár uggwá zai zai Arob decor foddúgga netar loi dol ói kiyólla hoilé sirif Amerikare in estemal goittó no dibolla buli. Tó Irane sáf sáf gorí hoi félaiye. Zodi se Iranor uore hámla goddé, zong íba sirif Iran loi Amerika loi no tákibo. Íba aga gura sára zaibo. Foila cúrut Israelore target gorí hámla goijjum de goijjum. Yar bade Amerikar military base zin asé, inore target gorí añára hámla goijjum. Iranor supreme leader torfóttu bái honó domki no de. Domki no dile supreme leader torfóttu edin uggwá boyan diyé, onora no hoi, supreme leader nize baze bái hokkor hotá iyanore elan goijjé. Tó bái iyanor mazé ítara ottá félai, supreme leader tó hoi félai, ere honó maf gora no zaibo. Tó bái házir arekkán hóbor óilde Israele dawa goijjíl de, zibá 2025 or mazé hámla goijjíl, íbar mazé illa Iranor zin destroyer asíl, mane zin loiyóre illa hámla goille uñsi fela diribo destroyer óilde defense system eri. Te e in bái S-300 ere Iran, íbar nam asíl Iranor, illa zedin illa defense system ókkol asíl, illa destroyer asíl, inore Israele tobah borbad sáf gorí Iranor mazé zedún S-300 destroyer asé, mane defense system asé, bekkín Israele tobah gorí borbad di félaiye, en gorí bái Israele dawa goijjíl, kintu bái dawa goillé ehón Irane S-300 zibá destroyer asé, defense system asé, inore ehón Irane illa alok alok zagar mazé onora sóbir mazé sai fariba, Irane tainat goijjé, mane inore active gorí goijjé alok alok zagar loi zaiyóre. Illa Israel Amerika hámla gorí dile uñsi fare fán. Kintu Israel dawa goijjíl hoilé bekkín hótom gorí félaiye, kintu Iran ehón alok alok zagar mazé inore active gorí ehón salu gorí diyé bái. Tó bái ekkán jinis sáf gorí buzá de, Israel Amerika zin bái hotá hoór, nuclear zin asé tobah gorí félaiye, onde ino thík asé, thík gorí félaiye, S-300 illa tura mura óite fare, dóngco gorí félaiye, kintu Irane ino thík gorí félaiye. Zin zin onora dekó satellite sóbir mazé ehón abar borabor zagar mazé in ehón asé. Tó bái onora tó beci hoi fara háille onora sóbi dahí after de, before de after. Tó bái bekkín Irane thík gorí félaiye. Tó bái hás gorí onora muúntu ekkán beci, beci bútoror ekkán hóbor hoiyum. Tó bái hás gorí bútoror hóbor hotá iyan hotá hoidde kiyólla gorí. Tó bái hás gorí ore ehón Cainaye Iranore beci, beci cúndor gorí modot gorer bái kiyólla gorí. Age bái, Iranor sis bis beci norom asíl. Irane honó ekkán sis goille, honó ekkán sis banaile mottor Israelor hacker ókkole inore hack gorí ore, toi detail ókkol sur gorí félai faitto bái. Iranor sis banaiya sis loi goille mottor. Zeto mazé ehón Irane, Israel, sorry, Cainaye bái ehón Iranore en ókkol sis ókkol dedde, mane zin Amerikaye Israele hack gorí no fare bái. Toi bái, etolla tó Amerika Israele hámla goittó asódde dhorar. Iranore ehón full support gorer bái Cainar dara, se Cainaye beci support gorer. Har ek torikalla support gorer. Raciaye bái nana hoi military deal gorer ehón Iranor dhake, Iran loi miliyóre. Toi en beca beci support no in en time mazé hoitara Amerika Israele hoi fare Iran mozbut ói giyé de yián. Yar age hámla ziba goijje, ibá beca beci gunari óiye. Itarar torfóttu. Etolla itara ehón beci dhorar, Iranore domki diyóre hotá hoibálla, bogara bolla sar kintu no boiyér Irane. Tó bái, onora aiyá hírottú ziyán hóbor hoiyum, yián óilde bái, endilla Pakistan loiyóre direct Sudan loiyóre taallukat endilla hóbor. Tó bái, hás gorí Sudan zibá officially government asé, tó íbare bái beca beci mane, Pakistane fighter jet ókkol besibálla buli Pakistanor delegation loiyóre usol tokkar zimmadar ókkol loiyóre, illa Sudanor usol tokkar zimmadar ókkol loiyóre, illa hotábattá soler, illa 900 million foijjonto tiyar hátiyar mane Sudane illa háttú loibolla buli, Pakistanottú loibolla buli hoór. Tó en hás gorí Saudi Arab torfóttu Pakistanore domki, sorry, Saudi Arab bái Dubaire domki diye bái, kiyólla domki diye mane RSF zibá asé bái, zibáre Dubaiye support gore, íba hoilla zulum gore de, onorar haillar hóbor ne, furur hóbor to hoi. Tó onora yar age yó fúinno bái. Sudanor mazé zedin hássa soler bái, bekkún RSF or zoriya soler de. RSF zibá asé, íbare Dubaiye hátiyar ókkol de, sorry, hátiyar ókkol de, RSF zibá asé, beci cúna cúna ókkol zin fade asé re. Sudanor mazé beca beci cúna cúna. Uore manúic ókkol uaicca, tole bái meçir tole cúna cúna. Kintu manúic ókkol cúna cúna nelair beci no fare. Kiyólla hoile group ókkol zin asé, RSF ókkol zin asé, tara cúna cúna loi fela tara kuri loi mottor. Zin zin manúic bukka uaicca lak, 2 lakor uore foijjonto manúic mara giyé bái. Sirif bukke lak 1.5 lak manúic mara giyé. Hoçé meçir tole cúna cúna asé bái, meçir uore manúic bukke uaicca tirecca morer. Hoçé Sudanor mazé bái. Sudanor mazé endilla hássa ókkol soler. Tó bái hás gorí en time mazé kintu Pakistan loi hátiyar babote hotá ókkol soler. Ar hás gorí support gorer Saudi Arab e, zibá ar officially government asé íbare. Te hás gorí Saudi Arab torfóttu direct Dubaire domki diye de, RSF ore support gora bondo gor, beci ói zargoi, ar bordac no óir. Ki hoiyé de bái, Saudi Arab e RSF zibá asé íbare support gora bondo gor, bordac no óir, beci ói zargoi, Sudanor bútore hássa halot beca beci hóraf ói zargoi, en hoiyé de bái. Saudi Arab torfóttu mana goijjé bái. Hás gorí bái Saudi Arab e ehón beci bála bála hás ókkol gore, kintu Israel hélaf no óile bái, Israel hélaf tura tura gore de házar, kintu bái Dubai e zin gore bái, inor hélaf beci cúndor gorí giya gore. Ehón Dubai loiyóre bái Saudi Arab loi direct amna samne ói giyé, mukámuki ói giyé bái. Beca beci mamala batal ói zargói Dubai loi re Saudi Arob loi. Yomanor mazé endilla guruf uggúa tuli diyóre goríbolla kucíc goijjíl Dubaiye. Kintu bái Saudi Arob endilla hámla goijjé dé guruf íbar uore, endilla fighter jet loi hámla goijjé dé guruf íba bái dáiyore giyé mojburan óiyore. Endilla hámla goijjé. Tó bái ehón zodi endilla hámla zibá RSF asé bái, íbar uore zodi Saudi Arobe goré, Sudanor mazé ziín soler de asé bái, no solibo. Étolla Saudi Arob tor Dubaire mani hoiyé dé guruf íbare support no goríbolla buli hoiyé. Beca beci boddac ói zargói ar boddac gorá no zaibo en hoiyé, RSF ore support gorá bondó goró en hoiyé Saudi Arobe Dubaire hoiyé. Tó bái házir aijja hóbor loi dúra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, bec kom óile comment or mazé hoi zaiba. Assalamu alaikum.